Ирыстоны кӕмтты адӕймаджы дисӕн кӕрон нӕ вӕййы. Цъӕх-цъӕхид арвмӕ хӕхты цъуппытӕ кӕм баиу вӕййынц, уым ӕрбынат кодтой рагон ирон хъӕутӕ. Цъиуты ахстӕтты хуызӕн батъӕпӕн сты къӕдзӕхты фӕхстыл. Хӕхтӕ та алкӕй дӕр дисы ӕфтауынц. Незамантӕй фӕстӕмӕ адӕмы царды ӕмӕ историон цауты ӕвдисӕнтӕ. Уыдонӕй хуыздӕр бӕргӕ ничи радзурид рагон хъӕуты равзӕрды тыххӕй. Кӕддӕр иу рӕсугъд бынаты суазӕг кодтой Уыналы бындурӕвӕрджыты. Афтӕмӕй дзы ӕрцардысты Цӕллагтӕ дӕр. Ныр дӕр ма хъӕуы сӕр фидарӕй лӕууы сӕ мӕсыг ӕмӕ рагфыдӕлты хӕдзар. Мидӕгӕй та, куыд алы ирон къонайы, йӕ фидауц ӕмӕ йӕ бындуртӕй иу – Сафайы рӕхыс. Рӕхыс ӕрмӕст хӕринаг кӕнын тыххӕй нӕ уыди, мыггаджы хӕдзары фарн дӕр хаста ӕмӕ раздӕр бон куыд уыди. Хур скаст, бон байдыдта, хур баныгуылд, бон ахицӕн. Ӕмӕ бинонтӕ ӕрӕмбырд сты йӕ алыварс. Ӕмӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ ӕгъдауӕй, аргъӕуттӕй, фарнӕй, алцӕмӕй дӕр сӕ бон уыди адих кӕн кӕрӕдзимӕ ӕмӕ йод, йоцы гъдау фыртӕй-фыртмӕ, хистӕртӕй кӕстӕртӕм цыдис мӕмӕ гӕсгӕ. Къона хъахъхъӕнӕг мад хӕдзары мад чи у, уый-иу бинонтӕ фӕдзӕхста Сафамӕ, цӕмӕй зындзинӕдтӕй хызт уой, цӕмӕй царды фӕндӕгтыл ӕмрастӕй куыд цӕуой, ахӕм арфӕ сын цӕмӕй зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ радтой, стӕй цӕмӕй хӕдзармӕ сӕрӕгасӕй сӕмбӕлой бинонтӕ. Сафайы рӕхыс хуымӕтӕджы дзаумайыл банымайӕн нӕй. Ирон мифологийы Сафа у къонайы дзуар, къонайы рӕхыс саразӕг ӕмӕ йӕ бардуаг. Ирон адӕмӕн ӕнустӕм ракодта стыр лӕвар. Сафайы рӕхыс уыд алы ирон хӕдзары дӕр артдзӕсты сӕрмӕ. Адӕмы уырныдта, бинонтӕ йе руаджы ӕмзӕрдӕ ӕмӕ фыдбылызӕй хызт кӕй сты. Рӕхыс нымад у ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ уӕлфӕдзӕхстдӕр дзаумайыл. Ирон лӕг ард хордта къонайы рӕхысыл бандзӕвгӕйӕ. Йӕ цуры-иу суанг туджджынты дӕр бафидауын кодтой. Сафайы номӕй ардхӕрд нымад уыдис ӕппӕты фидардӕрыл, аивӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хъуыддагыл. Сафайы рӕхыс ӕддӕмӕ раппарын ӕгас хӕдзарвӕндагӕн дӕр худинаг уыд. Йӕ адавын та мӕлӕтӕй карздӕр ӕфхӕрд. Уыцы ми чи бакодта, уымӕн тынг тӕссаг уыд. Хъысмӕт афтӕ ныддӕлӕуӕлӕ кодта, ӕмӕ иуафон Цӕллагты хӕдзары Сафайы рӕхыс дӕр фесӕфт. Бирӕ рӕстӕг ӕй фӕагуырдтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы разынд фыййӕуттӕм. Ацы рӕхыс мӕ фыд ссардта фыййӕуттӕм. Уыдон ӕй куыд радзырдтой, ссардтой йӕ кӕддӕр Цӕллагты мӕсыджы хӕлцӕгты ӕмӕ уыдонмӕ баззадис. Мӕ фыдӕн йӕ бон нӕ уыди уым баззайа, зӕгъгӕ, хъуамӕ мыггаджы мидӕг уа. Мӕ афтӕмӕй сын ӕй ракуырдта, зӕгъӕм. Мӕ нӕ сӕ фӕндыди дӕттын разӕгъгӕ, фӕлӕ уым ныууадзӕн нал уыди. Ӕмӕ йӕ абоны бон дӕр нӕ мӕсыджы ис, ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон хабар у. Рӕхысы цӕгтӕ кӕрӕдзиуыл куыд баст сты, фӕлтӕртӕ дӕр уыйау, иу иннӕуыл хӕцгӕйӕ, кӕрӕдзийӕн тых ӕмӕ ныфс дӕтгӕйӕ фидардӕр кӕнынц мыггаджы ӕмӕ хӕдзарвӕндаджы бастдзинад. Цӕллагты мыггаджы равзӕрдӕй цас рӕстӕг рацыд, уый ныртӕккӕ ничи зӕгъдзӕн. Фӕлӕ бӕлвырд хӕдзарӕй цал фӕлтӕры рацыд, уый банымайӕн ис. Сафайы рӕхысы раз лӕууӕм, ай нӕ мыггаджы рӕхыс у. Рагон замантӕй ай нӕ фыдӕлтӕй баззади мӕ нын тынг ӕхсызгон дзаума у абоны бон дӕр. Мӕнӕ нӕ бон у фенын ахӕм нӕзы бӕлас. Нӕзы бӕласы хуызӕн у. Ӕмӕ куы йӕм бакӕсӕм лӕмбынӕг, уӕд адӕм арӕх фенынц, мӕнӕ мрастджестыл ис ахӕм къухӕвӕрдтӕ, нӕзы бӕласы хуызӕн чи сты. Ӕмӕ адӕм бадис кӕнынц, ай цы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын радзурӕм, ай иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ иуӕй куы радтой, куы рацыди, уӕд-иу дзы ног къухӕвӕрд скодтой. Мӕ абоны бонмӕ 12 сты, 12 фӕлтӕры нӕ хӕдзары мидӕг. Ныртӕккӕ сымах та кӕцы фӕлтӕры стут? Ам ис 12 къухӕвӕрды, ӕз дӕн фынддӕсӕм фӕлтӕр. Афтӕмӕй цы ӕртӕ дзы нӕ фаг кӕны, уыдон уыдысты советон заманты чи бинонтӕ кодта, нӕ мыггаджы мидӕг. Йодон сӕ бон не сси сывӕрын уыцы къухӕвӕрдтӕ. Уый тыххӕй мӕ закъонмӕ гӕсгӕ, цы гъдаумӕ гӕсгӕ ӕвӕрдтой. уыцы къухӕвӕрдтӕ сӕ бон сӕххӕст кӕнын нӕ уыдис. Ӕмӕ уыцы хъуыдыимӕ нӕ хистӕртӕ абон уыцы уынаффӕ рахастой, цӕмӕй кӕмӕн йӕ бон не ссис сӕвӕрын йӕ къух мыггаджы рӕхысыл, цӕмӕй уыдон ма уыдоны тӕригъӕды ма бацӕуӕм, абоны бон дӕр дзы мах ног, ног къухӕвӕрдтӕ не вӕрӕм. Афтӕмӕй ацы рӕхыс йӕ хуыз дары ӕмӕ чи сӕ скодта, рагон заманты чи цардимӕ ӕгъдау чи хаста, уыдон абоны бон дӕр нӕ бон у фенын, равдисын, ӕрбацӕугӕ адӕймагӕн дӕр, нӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Ӕппӕты фыццаг гакк чи сӕвӕрдта, уый абоны бон бӕрӕг нӕу, фӕлӕ Цӕллагӕн мыггаг кӕмӕй рацыдис, уымӕн уыди фондз фырты. Ӕмӕ иу фырт у мах хӕдзары фыдӕл. Ӕмӕ чи зоны, абон ӕй бӕлвырд нӕ зонӕм, фӕлӕ гӕнӕн ис мӕ фыццаг гакк сӕвӕрдта уый. Махӕн ӕхсызгон у, ӕмӕ уыцы ӕгъдау хӕссӕм абоны бон дӕр ма нӕ истори хъахъхъӕнӕм ӕмӕ йӕ нӕ чи нӕм уазӕг ӕрбацӕуы, уымӕн ӕй радзурӕм. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ цыфӕнды дзаума ирон царды фӕткӕвӕрды ӕвдисӕн у, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Сафайы рӕхыс ӕгомыгӕй чысыл фӕзыхъыр кодта историйы дуар ӕмӕ раргом кодта, цы стыр фарн дзы ис, уый. Ног чындз-иу хӕдзармӕ куы ӕрбакодтой, уӕд-иу ӕрзилын кодтой ацы Сафайы рӕхысы алыварс. Чындзӕхсӕвы рӕстӕг-иу скодтой гакк дӕр, фӕлӕ хистӕр ӕфсымӕр хъуыддаг куы кодта ӕрмӕст йӕ уӕд. Уый тыххӕй мӕ хӕдзары хистӕр уыди ӕмӕ ног фӕлтӕр уымӕй байдыдта. Иннӕ фӕтк та ахӕм уыд, ӕмӕ-иу нӕлгоймаг сомы кӕнӕ ард куы хордта, уӕд-иу ӕнӕмӕнг хъуамӕ бавнӕлдтаид къонайы рӕхысмӕ. Уыдис-иу афтӕ дӕр, ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕймаг йӕхи бинонтыл куы фӕдзӕхста, уӕд-иу къонайы рӕхыс йӕ хъуырыл атыхта ӕмӕ йын знаггад ничиуал ракодтаид. Рӕхыс згъӕрӕй конд у. Исчи зӕгъдзӕн уазал у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕмӕ ис, уыдон уыцы ныхасимӕ не сразы уыдзысты. Ныр дӕр ма хӕхбӕсты цӕрджытӕй бирӕтӕм сты сӕ къонатӕ. Быдырмӕ чи ралыгъд, уыдон та сӕ бӕрӕг ран дарынц, кӕнӕ йӕ арф бафснайдтой ӕмӕ йӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Цӕллагтӕ йын фидар кодтой сӕ мӕсыджы. О, ныртӕккӕ йыл аг нӕй, йӕ быны дӕр ӕхсидав нал ӕрттивы. Ивгъуыд замантау изӕрыгон бинойнӕгтӕ йӕ алыварс не рбатымбыл вӕййынц. Фӕлӕ йӕ фарсмӕ куы рлӕууай, уӕд дзы адӕймаг цавӕрдӕр хъармдзинад ӕнкъары. Мыггаджы минӕвӕрттӕн тых чи дӕтты, уазӕг ӕмӕ ӕрбацӕуӕджы зӕрдӕ чи батавы, ахӕм. Рӕхысмӕ куы бавналай, уӕд цыфӕнды уазал бон дӕр куы уа, уӕд ын йӕ хъарм ӕмбарыс. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ мидӕг азӕй-азмӕ цы хӕссы, уый хъарм кӕны ӕмӕ нӕ мыггагӕй рацӕугӕ чи сты, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр йӕ йӕхи ӕввахс рӕхыс у. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы хъарм ам хъуамӕ бамбара. Историйӕн ӕвдисӕнтӕ куыннӕ вӕййы. Кӕм бӕлвырд адӕм, кӕм сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, кӕм та ӕгомыг дзаумӕттӕ ӕмӕ ӕрдз. Афтӕ рауад ацы хатт дӕр. Мӕхӕдӕг нывгӕнӕгыл ахуыр кодтон, мӕ мӕ хъуыдытӕ дӕрдты ацӕуынц. Ӕмӕ ӕмӕ кӕсгӕ кӕдфӕнды дӕр уыцы хъуыды мӕ зӕрдӕйы ӕрцӕуы, кӕддӕр рагон фыдӕлтӕ мӕ нанайы нанатӕ йӕм ӕвнӕлдтой, йӕ алыварс архайдтой ӕмӕ уый мӕнӕн тынг адджын у. Афтӕ фӕзӕгъынц, дзаума дзурын куы зонид, уӕд цас хабӕрттӕ ракӕнид. Ӕмӕ мӕн дӕр бӕргӕ ссарин цы бафӕрсон фыдӕлты царды тыххӕй, сӕ рӕстӕг куыд цыди, цас зындзинӕдтӕ баййӕфтой ӕмӕ цы хъуыдытимӕ цардысты абоны бон, кӕд нӕ уынынц, уӕд цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ, цӕуыл сӕ ныфс дарынц ӕмӕ нӕ бон кӕд у, уӕд цӕмӕй йыл бакусӕм. Бӕлвырдӕй, цӕллагтӕй искӕй тыххӕй дӕ фӕндид базонын? Разагӕй бирӕ сты, кӕй цард фӕндагмӕ фӕндид базонын бӕлвырддӕр. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Цӕллагты Дженардыхъо Уналы кӕрдойы дыргъдӕттӕ чи сарӕзта, хохаг зӕхх дурджын у, ӕмӕ цас зындзинӕдтӕ баййӕфта, уӕдӕ иунӕгӕй дӕр ӕй кӕцӕй скодтаид, йӕ мыггаг, йе фсымӕртӕ йӕ разы ӕрлӕууыдысты ӕмӕ кӕд сын рауадис скӕнын афтӕ, цӕмӕй абоны бонмӕ дӕр сӕ хабӕрттыл адӕм дзурынц ӕмӕ мӕмӕ уый ӕхсызгон кӕсы. Афтӕмӕй рудзынгӕй куы ракӕсӕм, гӕнӕн ис, камерӕмӕ дӕр зыны Пантелей хӕдзар. Цӕллагты Пантелей уыдис фыццаг контр-адмирал Советон армийы. Уый дӕр дынджыр лӕг уыди йӕ заманты, абон бон уый дӕр гас нал у, фӕлӕ бирӕ цыдӕртӕ уымӕй дӕр бафӕрсин. Уыналы хурварс бынӕттӕ зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад хӕссынц. Йӕ уӕлдӕф ӕмӕ дон та цыма дадзинтӕ алӕмӕты удӕнцой бауадзынц, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Ӕрдзы тых у, ӕнусты дӕргъы дзы чи цард, уыцы адӕмы фарн, ӕви хъӕубӕсты фӕстӕмӕ йӕ бынат чи ссардта, уыцы Сафайы рӕхысы хъарм, зын зӕгъӕн у. Цӕллагты кӕстӕры хъуыдымӕ гӕсгӕ, ам Уыналы баиу сты ӕрдзы, мыггаджы ӕмӕ алфӕмблайы хорзӕхтӕ. Афтӕмӕй хуыздӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕнынц, чи сӕм ӕрбафты, уыдоны. Уыдон та рӕсугъддӕр кӕнынц сӕ алыварс дуне. Нӕ мыггаг ардыгӕй рацыди, нӕ фыдӕлты бынӕттӕ сты. Ам сывӕллонӕй хъӕууынгтыл куы хъазыдыстӕм, уӕд мӕ бон уыди алы хӕдзармӕ дӕр балидзын, мӕ мын ныхъхъӕбыс кодтой. Ӕмӕ уымӕй ӕхсызгондӕр цы хъуамӕ уа, куы йӕ ӕмбарай, иу хӕдзарӕй иннӕмӕ иууылдӕр дӕ бинонтӕ сты.